بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга кхайкхам беш: «قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له». Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхайкхам бе боху вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе: «ДӀаала ахь цаьрга, айса деш долу, айхьа деш долу ламаз, айхьа деш долу ламаз, айхьа деш долу Ӏибадаташ». Оцу Ӏибадаташха Дала окху аят чу хьахдинарг а нусук. Иза а урс хьакхар ду-кх, акхарон урс хьакхар, бежанан урс хьакхар. Иза а, «ومحياي ومماتي», сан дахар а, ас дахар чохь еш йолу сан мел йолу Ӏамал а, сан верзар а Делан дуьхьа ду алий, дӀаалахь цу нахе. ДӀакхайкхам бе ахь, и ша мел дерг Делан дуьхьа хила дезаш ду, «لا شريك له», накъост лоцуш, накъост лаца йиш йоцуш АллахӀ цу хьокъехь. ТӀаккха а АллахӀ Дала вайга беш кхайкхам бу. И ша деш долу Ӏибадат, ша мел долу шайн дахарехь деш долу Ӏибадат а, ламаз а, бежанан урс хьакхар а Делан дуьхьа хилийта аьлла. Цхьана Делан дуьхьа хила дезаш ду иза, АллахӀан дуьхьа хила дезаш ду иза. Кхечун дуьхьа хила йиш йолуш дац бежанан урс хьакхар, я ламаз дар. ТӀаккха Дала: «فصل لربك وانحر», аьлла, Суратул Кавсар чохь хаам бина вайга, шаьш деш долу ламаз а Делан дуьхьа хилийта, шаьш хьокхуш долу урс а Делан дуьхьа хилийта аьлла. Шаьш хьокхуш долу урс а Делан дуьхьа хилийта аьлла. Цунаха Делан элчано вайна хаам бина, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслим чохь деана долу хьадис тӀехь: «لعن الله من ذبح لغير الله», аьлла. Делан неӀалт хилла, Делан неӀалт кӀелахь ву АллахӀ воцучу кхечун дуьхьа урс хьаькхина волу саг аьлла. Цундела вай бакъо яц, вай бакъо яц и урс хьакхар бохуш долу хӀума, иза Ӏибадат дуй хаа деза вайна, иза кхечунна дӀадерзадан бакъо яц вай. АллахӀ воцучу кхечунна дӀадерзадан бакъо яц иза. ТӀаккха иза хьакха йиш йолуш дац, цхьамма бозбуунчалла дан ваханчохь, хьоьга, масала, дукхачу хьолахь цигахь олуш ду иза. Хьайна яхкина котаман урс хьакха, Делан цӀе а ца йоккхуш. Билггал иза, билггал до цара, Делан цӀе а ца йоккхуш. Я цхьана хьайна яхкина жинний цӀе а яккхий, я цхьана шайтӀан цӀе а яккхий, урс хьакха олу цара. Дела воцучу кхечун дуьхьа урс хьакха олу цара хьоьга. Иза оцу меттехь дукхачу хьолахь цигахь нислуш ду иза. Амма нахана юкъахь иштта чӀогӀа лелаш дац иза. ЧӀогӀа лелаш дац, дукхачу хьолахь бозбуунчалла дан вахча, оцу меттехь гучудолуш ду иза. И цунаха Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисгахь хьахдина иза имам Ахьмада деана долу, шен мозбийна аьлла, мозбийна Делан дуьхьа доцуш, кхечун герга вахархьама, кхечун дуьхьа мозбийна аьлла, адам жоьжахати чу кхаьчча шуна аьлла, Делан элчано хьахдина иза. ТӀаккха и муха хилла, я РасулаллахӀ, аьлча, цара цхьа хьайна яхкина дӀавоьдуш хилла, ши саг дӀавоьдучу хенахь, цхьана къоман жӀар хилла лаьтташ некъа тӀехь, цхьа а цунах тӀехвалийча ца хилла, цунна, цунна герга воьдуш урс хьаькхичий бен аьлла. ТӀаккха цо шегахь хӀумма а яц, шен керахь цхьа а хӀумма яц урс хьакха аьлла, цара тӀехвала йиш яц, мозбей а, цунна дуьхьа цхьаъ дан дезаш ву хьо аьлла. ТӀаккха цо мозбийна, мозбийча иза тӀехвалийтина цара, и оцу меттехь иза бахьана хилла жоьжахати чу кхаьчча аьлла, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина иза. Иза хӀун бохург ду? Иза кӀеззиг бен дацахь а, Делан дуьхьа бен хила йиш йоцуш долу хӀума ахь кхечунна дӀадерзийча, иза керстаналла ду, иза адамийн дин дохош хӀума ду иза. Цундела вайга Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза, и хӀуманаш Делан дуьхьа бен хила йиш йолуш доций, Ӏибадатах доьзна долу хӀума, Дела цхьаъ варах доьзна долу хӀума, тӀаккха вай ма-хаъара, ламаз дар тӀехь хуьлийла, марха кхабар тӀехь хуьлийла иза, сагӀа далар тӀехь хуьлийла иза, вай Дела цхьаъ ван везаш долу хӀуманна тӀехь вай АллахӀца накъост лаца йиш йолуш дац вай. И цундела каш тӀе воьдий урс хьокхийла цо, я, масалан, цхьа саг вазвеш, иза хьалаайбеш, иза реза вархьама хьокхийла цо иза. Я, масалан, цхьа зерате вахана цхьанхьа хьокхийла цо иза. ТӀаккха иштта меттехь цо иза деш хилахь, иза керстаналла хир ду иза. Иза мегар дац. Цундела и Ӏибадат, и ша урс хьакхар Ӏибадат ду иза, Дала тӀедиллина Ӏибадат ду иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара тахана урс хьакхар, сагӀа даккхархьама хуьлу иза. ТӀаккха шен, масалан, рицкъан урс хьакхар хуьлу, уьш а Дала магадина, вайна билгалдаьккхина, доссийна ду иза. Амма иза Дела воцучу кхечунна дуьхьа иза дан мегаш дац иза. Кхечун цӀарца а дан мегаш дац иза. Масалан, къоман цӀарца, я паччахьан цӀарца, я, масалан, цхьана шайтӀан цӀарца, аьлла, цо урс хьокхахь, иза керстанал ду, дин чуьра, дин дохош хӀума ду иза адамийн. ТӀаккха иза дан мегаш дац, и жижиг даа мегаш дац, иштта хьаькхнехь Дала Къуръан чохь хьахдина иза, Делан цӀе йоцуш, кхечун цӀе яьккхина, хьаькхина долу, урса а, и жижиг даа мегаш дац шуна аьлла Дала, масийтта аят чохь Къуръан чохь билгалдина ду иза. Цундела вай, Ӏеламнаха иза-м дуьйцу, Ӏеламнаха урс ца урс хьокхучу хенахь цӀий ца йоккхуш, цхьанний цӀий ца йоккхуш. Цо иза, шена хаа хууш, цо цӀий ца йоккхуш, урс хьакхахь иза а даа мегар дац аьлла Ӏеламнаха жижиг. И цундела вай, Делан цӀарца, уггар хьалха Делан цӀарца вай хьакха дезаш ду и урс, и Делан цӀарца Делан дуьхьа хила дезаш ду иза. АллахӀан герга воьдуш, АллахӀ реза вархьама хила дезаш ду иза, и Ӏибадат. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.